Sobke Isor morom janai di ase, CNI studio para. Nagamese pa first ekta introduction te thank you greetings bishi dibole mon jai ase. Sati khan para aro viewers khan para saise na koa nam te moi bi bishi khushi pai na hunise. Aji tu yate, after Christianity moikhan Nagaland te aha bishi te moikhan Moatsü tu, Ao laga Moatsü festival tu kinaka bohise, etu aji yate uncle para explain kuribole ase. Apni khan para ni bishi jaga te dikhi kena ahi na ase. Ao laga Moatsü tu after Christianity etiya kinaka bohi ase. Like, moikhan festival te kunuba kunuba niyom nuthuri. To etu tai para short para Ao para explain kuribo. Apni khan bujibole, janibole mon jaile to niche te subtitle dibole ase moi. Apni khan tate puri kena sabole pare. Aro kiba janibole mon jaise koile to comments te likhibo pare. Moi reply dibo. Aji uncle para short Ao para start kuribo. Ajak dangi salem abener. Tsüngremi anema toktsüba yong tanü iba mapang tajung anguba atema kanga dang pelar. Taoba mapang nung Moatsü ratet koma amunger, tsürabur koda munga aru aji shiogo, tang Christianity arur külen, koma asenok aor melenshi aru aji tatsü agi ni rateta shiner. Akidang anogo trok nü Moatsü amungba joko kodang Christian yimsü aru asem nü ang munga aser tebongbaba ta munga aru. Aser ano kodang 1947 adong student conference nung Tsüngrem mung Moatsü ajak anogo asem semdang amungtsü economic kanga dang loss asür. Anungji tang nungibo Tsüngrem mung Moatsü ajak asem nü dang amungtsü, mapang balala nung mamungtsü, August 1 nungi Tsüngrem mung, May 1 nungi Moatsü ta, anogo asem nungji, school nung timtem adokba agi, restricted holiday balala angubaji timtem ta aser, parnoki idang nung jagi, 1947 nungi asenok aor amungji tera melenshir, tajungtiba nung amung aru. Aser ano tongmelang agi 1976 nung kodang revival aru, Moatsü ya aika tisendok. Iba mapang nungji, tsüngkutepsü ajak rema yo ali nung, shirt kümbang item ajak ya temenen ta aser rema yo. Anungji Moatsüji, odang mapang tatsübo yamai ka nung, ibaji mamshi, revival aka mokbang ta aser aru. Saka tanü lanurtemi ano asen den shia, iba ama Moatsü to tsürabur identity koma liaru aji jangja atema, tanü asang ano aji tajungtiba nung. Saka akok tashi Moatsü nungji Tsüngrem tenüngsang matsü. Mezüngbuba Reverend Pastor kaji sarasademrang amungtsü. Aser tatem ya sarasadem angatemtsü ta tanü asüngbo Moatsüji benshir. Aser aji Moatsü nüji Moatsü ken dang masü nok ken, konang ken, tutu shitepba ken, itemji amshitepa aru. Anungji tanü itemji ni kar yokdir. Aori Moatsüji joko tongmelang agi, ni tamala na shiba ama süngdong ya adoba, Moatsü tongshi adoba, ar aser tanga tanga maparen aika indok, yi indok, aser mirtsüngbang indok mung indok, yimrong adoba indok, aser yi agütsütepa indok ta, parnok temelenshi aika agi, tanü putu nung lanurtemi Tsüngrem metepa ajanga kanga dang temelenshi tulu nung odar, tantsüramburtema kanga dang pelar, saka tena pei Naga Ao identity ji iba idang. Asenok aor jangjatsüba, kin kidong metettsüba, sübu sülemtsü agi kin kidong meteter. Aser parnok jembi shinüba inyakyim agi meteter agidangbo, keyongi kin kidongji sübu tsünung meteta tok. Aser nokingketer, süchir, takar, sensaker, aser kechi kidong aji pei sübu tsüki sayok. Saka tanü asüng joko meyoktepa tok, ajaki kasa sübura nungji sübu tsünungbo ibaji identity mesüteter. Moatsü amungba yimyaji tanü asüng kanga dang temelenshiba nung asenok aortem Tsüngrem metetba ajanga, iba amaji melenshia aruba ka shisemer, Moatsü Nüngden shiba ken kar, ni tanü ya yokner, mezüngbuba nung Jungli Yimti nung, O Jungli Yimti tenemko, O pangti arden, tongtepti arungna, O noka onokar, korang kokorang, junga kijungar ta kenji kangenzü toker ni saka, iba amaji kenji parnok Jungli Yimti nung mezüngbuba raraba kenji, pangti arden ara, orung arden ara, lishi arden ara ta parnok ken aika dang lir. Ta yamaji parnok tenshi aru. Ano, tamburtem, yimsüsürtem, kodang Moatsü ama, Tsüngrem o ama nung jaokdir, parnoki ken tajung ka tenüng ao. Aser iba kenji yamai. Jungpung Hammer chiar, O Hako Hammer yuar, aren janona. O Mopung Sanger Soyimla, yimba tir naklo angda, benjong rongnung hanger alangda, nija takoni ta. Tamburtemi kenden aodang, kojembi aodang, nelak asütsü aodang imaji. Parnok jaokbaji, joko Jungpung Hammer, tetezü sü semer chir, Hako Hammer, arer semer leper, ani süngzüka aliba, nenoki aja nung pelar ni ta iba kenji tenüng ao. Obula nunger, Aor ajak ya, Aonglen nungi senshi. Onga ta ajaba ya, Aonglen mezüng mesem. Aser yangji tebur teraso nungi Soyim melen. Soyim nungji yimti tebur chir, Ngarinsang keyangu nungji Onga ta aja. Aser idak nungji kur dangi yirang tanaben nung mayadok ta. Asenok Aor aika Onga nungi senshiba yim lir. Tanü asenok yamaji Onga nungi arutem ta, Aortem angi tanü ama Moatsü nung ya Onga menungrer, Soyim menungrer, saka Aonglen nung asü, anungji parnoki yamai aden. Ao menung ralini, O Ongbang kongko, O Ongbang kongko lungra alina. O Ongbang kongko kechi telungratsü ali. Ora Aonglen den Soyim, Onga yimdong telungraba ni ta. Aortem angi Moatsü nü ya. Asen yang nung jagi senshi nungji, Onga yimdong menungra ni, Aonglen den menungra ni, Soyim menungra ni ta. Tenshi aruba ken ka yamaji agütsür. Ano, obula nunger, England nunger arur külen, Longkum nunger Temshi Mayang. Tabashi obendanger tajung. Ao libok ajak metet. Anungji, pa nemja Aortemi, totoshi konang agüja. Kodang libok kenoka, yimli ka, jembitsü südir, Longkum Temshi Mayang bushi. Anungji, parnoki ken ka tentsü. Jangki kongko alir, Ongbang kongko alir, Ao libok memeteter, Longkum Temshi Mangyang dang asüng tangang ni ta. Longkum nunger Temshi Mayangji, kenshi oshir, libok meteter, yimli akar tajung. Pai obendang tajung agütsüba agi, Aori iba kanga tushi aru ta, jembiba ken ka lir. Japukong nungertem, parnoki Japukong menungra temba. Saka parnoki dangji Janggikong nung liasü. Janggikong ayang jaja na, yimlusürtem. Mongboin walini, O Japu likemlar jangdang, alungdagi lungra alina. O Japu kongko kechi telungratsü ali. Ora waru mongko niti semla telungraba ni ta. Waru mongtsür niti semlaji Aoli tsürong nung tajung rongnung ka asüba agi, parnok iba kenja tenshi aru ta, tsürabur jembi aru. Ano aser amenerepdang, metemer lutsüteba, tushiteba tenungji parnoki, kangkang ani asüngdang, O küpra kobener azü, Omok tsüki nükdang putsü nung oktsü ni ta. Parnokji tushiteba, hangteba, lutsüteba aru. Ano nokinkertemi parnok nokin leba bena arur mangu terong nung tebur kümteba tanepdang, O nila sür wer, o kechiyong agi ar nungshi jung. Kenü sür tsüngnü, kenok mangu dang nok, kokorang nungjibo tenem benzüng terok sungjang ni ta nokinkertem tenshi aru. Ano Longküm yimtiba nungi Longküm tushiba o bendo jepjep nur, nokrang lua agi. Tongpang rara parnoki maok tushiba agi sünga nung. Ajak laba yo. Ta sür külen pa yangji, nübu junga alar ama, kili ama inteter külen, pa jenteta totet. Ta sür pai arua dongdang, Longküm tushiba jagi, yamai. Ao shilang takuni, o aju dagi wala jangadi shilang takuni, ni jangadi wabong, tokong semer semtemer, kümong jengka raruni, ta Longküm tushibai, pa arir nungi jenteta arudang. Longküm iba kanji tenüng aruba Aor temangi tanüji, kanga menungra tenshi. Asenok Aor ano, oda ken ajak tentep nungji. Parnoki, lila wala taisang, o süngrong süngko tsübentsü ayonger wala, o wala rongnung kerongni, o süngko lemlembang wala, aja nina shijar ta. Süngko yimyi süngdibang wala, yimlu sürani, o jangya mapa mayim, belia mungang ni ta. Parnok item moatsü kanji tenshi aru ta. Ibaji tanü item ya agütsür. Kanga pelar. Yimshia ken ya balala lir na? Yimtsüngshia ken balala, osütra balala, aser pei ajungba yimtsüng pei amung nungbo, aji moatsü nung itemji, shinga ya tai mabulir. Aji tangatettsü ka tulu ka dang lir, ken atenba yimshia balala ta ashiba amaji, asenok shinga ya tai mabutsüla iba nungji. Aserbo ken yabo ya aki otsüla bola nungi tena aruba aji pai repeat asüba dang aji. Aser sübu sülemtsü ya balala ta shina na? Sübu sülemtsüji ni tamalen tsürabur mapang nung amungba indang shiogo. Nokinketertem idang ozü miasunger. Aser süchirtem idang tsüngkotepsü nung mangu, sükolak anoker. Aser jamirtemi iba ya ana manoker. Lemto, Loingkum, Yimsung, Pungun, ozü küm ajaki iba ya ana anoktsü akok. Aser iba ya ana anoktsü akok. Tangar kinbo. Aser marlok ya yamaji. Iba ne kechi ajaka to? Ya Hokoyi. Hokoyi, acha. Hokoyi. Aser ya marlok. Acha. Ya single dang asütsü jamir. Tangarjibo ana semoktsü. Anungji kinji iba jaka jangja. Acha. Ozü mi jaka jangja. Tetsüra sübidi nung jangja. Yabo jamirtsü, yabo Punguntsü ta, parnok sübidiba, yimya nung balala, sübo aru nungji, yabo rabia, yabo kidonga ta, parnok kechi identity ji meteta tok. Ano teptsü nunga metet, teptsü atepba nung ya, takar, sensaker balala atep ta, telemsa lir. Tang okola shiba amaji, asenoki teptsüjibo mamshir, kechi asüba Christianity arur teptsüji aji asenok laishiba nung shia aliba ama aji ne mangji temeshi amai, temeshi kilembok amai yuang ta shiba ama do, aji ni exactly o meshiter, I'm sorry. Saka imaji shia lir laishiba nung, yamaji asenok teptsüji malionga iba sübu sülemtsü agi asenok kin kidongji, asenok lemtur, jamir, longkum item ajakji identity ji ibaji benar. Anungji taruba moatsü nungbo asenok aok tashi iba identity ji amshitsü merangdi ta süba shisemer ni ajanga moatsü May 1 nung ya semnü na aji tang okola shiba amaji munga arogo Christianity aro külen kechima munger ibaji nenoki ibaji munga arogo ta ibaji, ni amanger aserbo tang pai ashiba ama item ajakji nenoki benshiogo ta ni amanger. Asenok Aotsü Aortem sübu sülemtsü tajung traditional tajung semer mera kata tangari aya junger ni ta shiba amaji asenok otsü olem ayaka dang lir, saka iba nungji tetsüktakba ka lir. Iba tetsüktakbaji asenoki Par sürbo ajanga aor aji shitak yanglua nungbo tarutsü nung onok lanurtemi aser onok dang ni tanubur tenunungertemi angazüktsü aika lir. CNI studio ajanga kanga dang share süner saka asenok odang, oti ashiner ni okaji asenok iba nung ya tezüktakba aika dang lir. Aji asenok yimtentemi aser tantsü tambutemi ibaji kanga junga palang bendanga amshi nungbo onok atema kanga dang tajung asütsü ta asüba ka metetdaktsür aser tangar kintem ya ibaji angana dang lir. Saka ibaji inoktsübaji onok atema tera tasak na. Taji asenok yima yaka dang lir, aji yim tenüngji kecha mamshi lir. Saka yim ao yimnati angateta kenü mapang tajung ka nung aji lemtet nungbo kanga dang ajungtsü ta asüba ka metetdaktsür. Ken ya memorize azüba kanga dang tasak. Onoki o tejang ka na dang memorize ali na. Saka okula aika dang memory nung ayuba aji hats off to him also. Aser ano tangazüktsü aika dang lir ken dang ma. Saka tang ni ashiba maji asenok aotsü aor ka dang arua lir. Taji asenok iba nung ya kanga junga tezüktakbaji indok nungbo kanga ajungtsü ta asüba ka metetdaktsür. Tanabuba video nung content tajung benarutsü, anungji aok tashi share sang, subscribe süsang.